are rushing Ispirit sizothwebula This spirit is here to just umoya abduct you. uzothwebula la. It's a spirit that has come to take you. Not about zonke into It's not osibhalileyo. about the things you have written Umoya down. uzokuthwebula. This spirit is here to take you. Come on. Yes, come. Yabona lomona thina nawe. See this spirit I'm dealing with here. Zonke lezi zinto All of the ezibhaliweyo things that was written there zincane kunale. They are small than the one. Abathakathi bayithakele uthwetyulwa. to be taken. Lo moya undukhuba This bakuwe. spirit I'm taking out from Moya you. bafuna ukuthwebula. They wanted to take you. Ufuna ukuthwebula. They want to take you. sebenzisa ngoba uthi sisi ndilibela into enye endingayibhalanga apha ezumbambe esuswini my father uthi apha esuswini kum kukho into ezihambayo iqala kule khona lento ihamba kabuhlungu apha esuswini ngokuba my father ndiyamangaliswa xa usithi umbamba apha esuswini wathi akayibhalanga nyhani my father utshilo wathi andiyibhalanga ndiyilibele ugqibotsho. Yes. Yena kufanele ube careful kakhulu ngayo. La moya obugqwirha uthwebulayo. Spirit of witchcraft that takes. Yes. Yena phambi kakhulu makuthakele ngala moya okuthwebulayo. Spirit of taking. So yes, ukhulule kula Jesus moya. has delivered you from that spirit. Man of God, Stand on your feet. ubhuti uthe ezumthandazela man of God engayibhalanga lonto. Funeka uqaphele sine language eziyithoba sinosisi we have two nobhuti. languages of Ubhuti sisters lo and usecaleni kwami. Ubhuti lisecaleni kwam man of God uyinyukhama uyaqala uzapha enkonzweni. Okay. Ubone kuye man of God umoya wokuthwetyulwa. Wathi okukuthwetyulwa man of God uyayiconfirma lonto even nomuntu aze naye. Kuthiwa ebusuku uyakwazi uvuka phaphazele abaleke ebusuku. Baphe abantu base nabani. Come. Babaze kufana msinyane fast. Wathi ndifuna ke ndive kancinci lapha kuye ubhuti. Kawuphinde qala. Repeat first. Man of God Bathini? uthe umoya kaThixo man of God ezuthetha naye wathi wena ubona ukuthwetyulwa ngaphezulu kwala ibhalileyo yona into but wena ubona ukuthwetyulwa. Ubhale ntoni yena ba? What did he write there? Sisize la umuntu So that we can usijoyinelayo. help the person joining us live. Ufika yena namhlanje. And Ubhale the ntoni yena? newcomer, what did he write down? Bebhale blood pressure my father wabhala headache Okay. wabhala chest pain. Okay. But my father ezumthandazela uthe ndiyazibona ezi zona zibhalwe kodwa but kwengaphezulu kwezi ukuthwetyulwa. Bona ukuthwetyulwa. Man of God uyayivuma lonto. Kuthiwa uyavuka ubhuti ezanzulwini zobusuku abaleke. Uyavuka Elele man of God. hayi bazalwane Ifemeli ifuneka awufuna imphutha. uqhabele nje uba accurate kamoya ngcwele. See this thing. Iphepha brother? lakhe Where is his paper? Nali man of God. Nali libhaliwe high blood pressure. ngicela ujonge kwicamera. Face it to the camera. Check camera come closer. Camera, Sondel. Kwabhalwa uheadache no chest pain. But into emangalisayo man of God ezufike kuye man of God uthe ndiyazibona zonke ezibhalwe akweli phepha kodwa leyo na ndiyibonayo yokuthwetyulwa ingaphezulu kwezi. Wayivuma ubhuti lonto uba ebusuku uyavuka ngo2 abaleke ezibana ngokwezekapa uziswe yilo mmeko. Holy Spirit, nothing. Ayikho. Nothing. Sifuna uva man of God apha kuye ubhuti ba okuthwetyulwa kuye kwenzeke ntoni xa ehleli yedwa. Kawuconfirm ndoda ithini le nto? Confirm. No, into enzekayo sometimes ngeke kanifika ehokini yami apho ndihlala khona ndifike ingathi like ukhona umuntu okhoyo. Like there's someone in my room. Yeah, nethi ndacima isibane ukhona I switch off the lights. ukhona la moya ukhoyo It's like there's that spirit there. ufumase kuba ngokundileleyo Like as kukhona I'm into ezingathi sleeping. ziyandikrwebha Like pha. there's something And then scratching. kuyahitisha kwalapha endlini And there's kushushu. heatness So in the nantso house. into most of the time Most of ebendiyiqaphela. the time that is what I would notice. So mawusendlini So when you are at home, ufike endlini let's You let's come go home. so deeper. Let's go so deeper with this. Umoya kaThixo kumuthi Because the apha. Spirit of God said to Silanga me, nomoya uthwetyulwa kwakhe. spirit have been taken away. Yeah. So mawusendlini kuba So when you're at khona home, there is umuntu engathi yambona. a person like you're And seeing then someone. kubenzima ulala kule ndlu. And then it's Yes. difficult for you to sleep. Like previous week bendingathi Like like if I get ngiyambona pele- as it's like I was seeing bengathi this khona person. apha endlini. Like this person is here. Ukhalisela umculo ngolele apha Is endlini. making music. Xa kufika umuntu ke ngoku then bathi abamboni. And then when someone comes, it's like they don't see this person, they say. Ngaba ngoko
Inoba ngoku na 2 weeks or 1 week I have ningasahlali 1 pha week, because 2 weeks not kune living You there. mean iwork yakho You yewancama mean you wayishiya? left your Ndishiyile share? ngoba ndisahlali I kuyo. left it. Look. Hayi hayi. Yendoda. Ufuna ngixela ndini ithetha kuwe You want to tell inyani. me what I was saying Yes, is sir. true. As a result uzondi-end up ndisiya yotesta for i-blood test. I went to Ayonto test for the bendicinga blood test. ye-high blood Yeah, pressure. high Ayonto blood. bendiyicinga It's engqondweni not zam something I thought uyitesta. in my mind. Qha ibiyinto ibiqhubekeka It's each something and that was every day. continuing I each think and every about day. 3 days. 3 Kukhona days. ivoice There's endihlebelayo. this voice that Bawushekelwe whispers to 2 me. days ngokuyotest i-blood 2 days, pressure. go and Up until check your blood up test. until ke ngoku Up until last day ke the ngoku I last think day, bendihleli neetshomi zam I was with my sisela. friends drinking, But mna ndandingaseli the but I whole was not day. drinking. Then I think ndifike endlini ngo-12 I o'clock came home because 12 ndoyika o'clock laa nto because I was ikoma afraid ipha of that. endlini. That is Xa in the ndifike house. endlini naba When I kandigqibe came to my ne-5 house, minutes it was kwakhona into 55 enyuka minutes. apha Something went up eza here so. that And comes then like ke this. ngoku laa nto yanyanzeleka uba mandiye ndileqeke ngoku emotweni then Caused me to ndileqiswe go to the esibhedlele. car and be taken to the Then xa hospital. ndifika kwi-hospital When I ke come ngoku to the ndafika ke ngoku hospital, kusithiwa babona i-high blood They told me pressure. that they saw high blood pressure. But before But phambi kokuba ube kanti uyofumana You uvavanya went to be le blood tested pressure of the blood pressure. bekukhona lo moya uthi there was this ushekelwe spirit yi-2 that says, days. "You are Kukhona left with 2 ilizwi days." like There's andiphuphi a way liyandihlebela apha that endleleni whispers but to nalanda me. ayozelayo. No wena mntu ovela uphakama who uyotest stands up HIV for AIDS test HIV and and AIDS. then ubuye kuthiwa And then ikhona you say kuwe. that it's there. Funda apha ke ngoku. Learn from here now. Lo moya This uthi spirit says, ushekelwe yi-2 days. you are left with 2 Hamba days. ngotesta. Go and test. Obviously lo moya iyayazi Obviously, ubana sebeke Spirit phaya knows ubana that uzokuthiwa they've une placed high there. blood They will pressure. say that he has high blood pressure. You know sometimes abantu naxa Sometimes people, nabazalwane can banotice. even brethren, I would notice. When you talk about this nothiwa We high talk about blood these things pressure of high blood pressure. zezinye zezifo okanye One zizigulo of the sicknesses usathana akwazi that ukuzihide the so devil quick is kuzo able to hide himself in. ngoba ziyakwazi Why? udevelopeka Because they can be developed nangongalali ebusuku even by not sleeping at night, nangocinga even by thinking, nangoba busy by kakhulu being busy. jongena xa befuna umthwebula Check but no how they wanted go to take there him away. They uyocheck said, bona go there ntoni and na check yourself what you have. enye yabo They makabuye are yena zixelele uba hey to come back saying ndiyagula that I'm sick. ndiyagula I'm ndingasweleka sick. anytime I could die anytime. Man of God, we have our brother beside us, and he came here today, man of God, and he's written in his paper, prayer request, that he wants healing from high blood pressure, chest pain, and also headache. By the Spirit of God, when you attended him, man of God, you said more than what is written down here. I'm seeing something that the witches want to do. They want to take you, they want to adapt you. And you confirmed that, man of God. That's the reason why he even came to Cape Town. It was because at night, when he sleeps alone in his house, well, yes, you'll have goosebumps, man of God, and wake up and run off. And sometimes when he enters his house, it will be as if there are people with him in the house. When he's sleeping, we'll hear this person again playing music. But when he comes, he invites another person to come to his house, they can't hear it. He left his house for the past 3 weeks. He has not been going to his own house. And also, man of God, you said that the reason why he went to go test the high blood pressure, it is because this voice was telling him that you have to go test in 2 days. 2 days to go test your high blood pressure. And he left his house and went to drink because he did not want to hear this voice speaking with him. And when he came back to his house, man of God, he felt like something was coming up his chest, and he quickly ran to the clinic. When he went to the clinic, they told him that indeed he has high blood pressure. oh come on ngawushayela izisana singahlala phansi For Jesus, Wow. may be seated. Okay aba bahamba naye ngamanqina niyayazi le nto come guys Cela nize bhuti wami. aba nihamba naye ningamanqina ale nto siyikhulumayo niyayazi le Bhuti nto ngabe uyayazi siyikhuluma lento ngayo? ithethwe iman Do of you know God. what the man of God said? Kumhlobo Umzala wakho wakho. umzala kangubani kuye ngumntakwethu tata. okay oh nawe unalo ulwazi lale nto You have knowledge of this. Ngumdala apha ekhaya I'm the ndifike eldest. kule cawa ipheleyo nje bendisuka apha ngecawa. Kufowuna usisi lapha naye ngumvulo. Uthi abaxakwanga ngumntana pha unyuka sehle uthi kunento ezimkhawulelayo ezimleqayo uba makakhawuleze afike Ubusisi yena. emasosini ngoku. Usisi wam Usisi omdala. Uba makakhawuleze ngoku, mandkhawuleze ngoku, ngomvulo ndize ngoku umfana uxakile. Wesendwesi kuthiwa bebesemhambise emagqirheni but uba ngaya isibuyi iwesi le nto.
aphinde aye ngomso isibuya iwesi lento. So sisebengena apha Ndathi emadolweni. ngenxa yobuPastor Sam khona apho kula yathi ndihlala khona ndathi uThixo okusalayo undibonisile lento. Mandithathe lo muntu uzawuthatha isandla sikaThixo singabhatalelwa mali abeke phezu komntana ukwazi baphila umntana. Ebethi uPastor Sam Thembe exakekela ibandla ndimlinde ukuya kwakhe ndithi tata nantsi lento uthi umntana imvukile athi mandibeke isandla nje bendingumuntu ofonela kuye nje phezu kwakhe ithomalane uthi lento xa izawuqala iqala ngento engathi yiminyike egqogqa inhloko yakhe emveni koko akazuthethwa lento siyithethayo apha endlini uthethe zakhe and then akalala ebusuku uthi kukhona abantu abamkhwazayo. So ndathi Pastor Sam ndiyabulela tata ngondikhombisa kule ndawo ukwazile usister wam nam ikwazi uyibona indawo enamandla kaThixo ndamthandazela umntana namhlanje uyaphila kambe umama wakhe bese sithi uyamncama umsemaXhoseni ndithi umsondeza kanye kule ndawo bambizela kuyo kuba lento iqala ngamntaneni yayiqalanga kuye iqale emntaneni wakhe umntana wakhe besandonyuka apha kuDisemba ufike endlini yakhe emveni koko khangaphinde onwabe okini yakhe umntana wakhe ngoku umntana kabhuti lo umke nomama umntana You mean lento iqale yenzeke emntaneni wakhe? lento ize mandithi ngokuza kwayo ngokuba ibe wesi ngamandla isuka umntana emaXhoseni wafikela kuye okini yakhe apha ehokini yakhe kwenzeka imimangaliso umntana akalali ulila ubusuku bonke uze kanti le nto izovela kutata wemka umntana nomama wakhe ubheke emaXhoseni uhlala eLady Frey kuthiwa ngondithetha nawe akalila umntana eLady Frey ukhonzwa kulaa ndawo kanye athwaliswe kuyinto uba makayizise kutata wakhe umntana ngoku unyanzeleke uba makathunyelwe ekhaya apho siyivale khona sithi asinothatha umntana imse emaXhoseni ifuna incwaba uba mandingcwabe thathani umntana nimse emaXhoseni zawuthatha umntana ndimse ku-Man of God nango umntana ndimvethile. Oh, come on, shout. This is hallelujah. Glorify Jesus. Hallelujah. Oh, my God. Father, siyabule. So, you mean lendo sikhuluma ngayo deep This thing ngohlobo. is so deep. Amen. So it's fun. Let me ndenze ixesha before ndihambe. Let me make time before I leave. I will meet with all Wenzani of you. uyaqhuba? What do you do? Are you driving? Code 14 driver but This is so dangerous. hallelujah Hlala kuThixo ndoda. Hlala kuYesu. I will say, Isombululo sifumene. you have found the solution but now. now I'm no longer working now. Isombululo sifumene You have namhlanje. found the solution today. Uphilisiwe. Amen Mfundisi. All right. Come on, silence and hallelujah. Glorify Jesus. apha ecaleni kwam my father ebelapha ngalamini yeChristmas man of God ebelapha ngolesihlanu ezibana ngolesine ezibana namhlanje kuyiSunday man of God uthe xa ufika kuye man of God ezibabephethe iphepha eyinyukama ngeChristmas my father iphepha lakhe ke belibhalwe i-high blood i-chest pains ne-headache my father but umoya kaThixo wona wathi ngaphezu kwezinto zibhalwe apha kweli phepha mna ndibona ukuthwetyulwa kuwe man of God uye wayingqina ubhuti loo nto kunye nefemeli yakhe besithi abalali ngothu uyabhribhrizela ubhuti abeligeza lentambo ebona abantu ehokini yakhe man of God wayishiya wayincama tu esoyikulala kuyo my father ndiza kulaa mntu ke ngokunala mbuzo obana ude wathini ubhuti lo bengalali ifine ehokini yakhe man of God le meko bekuyo ubhuti ibinzima kakhulu uthi wahambile amagqirha uzinikiwe ibhotile ayiseli iphele ayipheli le meko uthe afika apha ecaweni man of God wamthandazela oh my God sifuna uva kuye babhuti ezibabungalale ehokini yakho ibandla belivile abalive bebeyivile loo nto kuye kwenzeka ntoni after usuku apha ngolesihlanu
uthandazelwe man of God. Ezibaba ungalali kula hoki ubona izinto. Okay maniqale ndibulise kodata ndibulise komama ndibulise kulutsha neSunday school ngelihle igama lenkosi engesu Kristu. Amen. Njengoba besetshilo ke umama igama lami ndinguZolani fana yami ndinguMankayi ndihlala lapha eCrayfondini. Bendingumuntu apho beyivictim kaSathana. Kodwa ke ngomhla we25 kaDisemba 2025 ndiye ndaphakama ndeza apha enkonzweni. Ufika kwami ke apha enkonzweni ndifike ndingumuntu ebegula kakhulu. Bendingumuntu obenento endinyukayo apha esifubeni ifika apha emqaleni bengathi izanivala. Ndingumuntu onento ezindihambayo apha enhloko ngathi yiminyiki then zinyuke xa zifika apha ebuchotsheni benhloko zifike ndibe ngathi ndibethelela isikhonkwane ndingakwazi nokucinga. So bendingumuntu apha abantu bebendibona ngongathi ngumuntu ophambanayo ngoba bendingathethi le ithethwayo and bendibona into zami ndedwa. So ubrother wami bengalali ke ebusuku bendihlala naye ngenxa yokuba ndimke emkhukhwini wami ngesizathu sokuba umkhukhu wami bendithi kanti ngena kuwo ndifike utshisa ngaphakathi kube ngathi kunento ezithethayo so bekungalaleki ndapha ndiwushiya ndiyolala kokabhuti wami. So ubhuti wami ke naye bendingamlalisi ke ebusuku ndisiva abantu abandibizayo nezinto ezindikhwazayo. Cha ke ngenxa yomoya kaThixo ke kuye kwakhona ke ubrother wami cousin brother wami nanke ebheke enxiba isikipha esigreen. Wathi hey mntakwethu njengoba kudala uhanjiswa amagqirha ungekho nto uyibonayo ndicela uba ke sihambe ke siye eBellville khona inkonzo ekhoyo apha. So ndithe xa ndifika apha ndadibana notata umfundisi ndigula ndinjalo wandithandazela uman of God wandibeka isandla watsho ke kum wathi ubona ukuthwetyulwa of which ke nyani ke nami ngohlobo ndibona ngalo inoba bekuyiyo ke loo nto leyo. Ndithe xa ndiphuma apha ecaweni ndiphume ndifresh apha ndingeva nix wonke lo mahlaba ebephelile inhloko ibingekho laa nto ibilapha esifubeni ndiphume ingekho apha. Kangiba ndithe xa ndifika endlini xa ndisuka apha enkonzweni ndiphume nje apha ndalala ngeso following day ndavuka ekuseni ndathi mandiye kule ndlu kanye le inengxaki. Ndifike ndathatha ibhedi ndaguqulula yonke into ndaklina apha kwaklina emveni koko ndahlala apha ndathi namhlanje ndizawulala kule ndlu no matter what happens. Wow. Come on, silence Jesus. Oh my God. Usukela mhla ndaza apha enkonzweni ndamkela uYesu ndisalala kulaa ndlu yam kunanamhlanje akukho nento endiphazamisayo ndilala ndibe ngathi ndilusana. Amen. Come on, silence izandla. Glory to Jesus. Shout Jesus. Wow. English, come let's Men of God, we have sit down. We have a newcomer that came here on the 25th of December, which was on Thursday. He came to church and he was a person who was having a headache and he wrote down all the sicknesses that he had. And man of God, but when you touch him, you said, beyond what is written down in this paper, I am seeing something. The witches want to abduct you right now. And I'm seeing that a man of God will deliver his life. He used to be a person, whenever he was sleeping, you will wake up hearing voices. In his own shack, he left it for the past few weeks. He has not been sleeping in his shack, in his house. He has ran away to his brother's place because of this situation. Inside his house, he'll hear voices, and while he's sleeping, we'll hear someone playing music. And when he wakes up, no one sees the other person. Wow. It's only him. And he will feel things moving like worms in his head, and it'll be as if they're putting a nail down here in top of his head. And you will feel like something is going up from his stomach to up his chest and into his throat, blocking his airways. He came to church being a person who was suffering, like who was tormented like that. After the man of God prayed for him, he said that he left here on the 25th. He was free. Every pain was filling his body. It was gone. Oh, come on, child, let's sing hallelujah. He also, as a person who was not sleeping, because he would wake up in the middle of night and run, saying he's hearing voices. But ever since he came here on the 25th, he has been sleeping like a baby. And then the following day, he went back to his shack, and he went there, he cleaned.
He slept there. He's been sleeping there ever since then. We glorify Jesus. Come on, shayel Yesu izandla. Hallelujah. Wow. Oy, ilandela bensi ndibona iqhuba le. Yes, man of God. Yes, aman. So ufuna uqhuba le boop boop boop. Bendiqhuba zona but I now was- ndaphelelwa ngumsebenzi ngoSeptember. I lost my job in September. Why umsebenzi uphelile ngeSeptember? Why did the job end? I think into eyandenza ndiphelele umsebenzi ndaye ndafikwa ngumoya kaSathane. I It was think the it was 12th. on the 1st of September. On the Ndaphuma endlini ndizixelele into yoba ngaba today I if told my- isupervisor yam izawuthetha into If my then supervisor ndizayikhupha says ngapha kwesiporo. Nyhani ke We'll ndakloka fight. in ndangena then around 9 o'clock Around then 9 yafika o'clock. isupervisor yandinika instruction as normal. Gave me the instructions So as after normal. indike instruction ba Zolani ngicela wenza into ethile After ngexesha he gave me ethile instruction to do then this and by that. this time ndicela uba ube ugqibile ukwenza By this lokho. time you So done mna to- ndaba ne-question ndathi I had a if question ndingakunika le truck will you able to do that up Uzokwazi- until that time then Uye wazothi ke ngela ngoku yena Zolani are you disrespecting me Yeah, then mna ndathi disrespecting. yes Ndathi- so what do you know that I will take you to the HR What about then Yana ndathi HR? mna I don't care That I don't so ke care. ngoku wahamba wayondiripota ku-HR uba mna ndiye ndamdisrespecta They reported then me. after that ndabizwa for a hearing. Yabona lo moya ubumkhuphe njani emsebenzini? To south the spirit removed him at work. Wozimo la moya lo umongameli makabeli la hlobo. That spirit was overwhelming him to be like that. Bala moya uyisakene. That spirit is defeated. Awusena ndayo bomene It ba. has no place in your life. Okay? So umsebenzi uzofumana back. You'll receive the job back. Hlale kuyesu. Remain in Jesus. Hlale kuyesu. Okulandela funeka ukuthi nalantombazana Bring that girl nalamntana and that child bazofumana deliverance bobayi2. so they can both receive deliverance. Yeah, xa bekhona funeka kuze nabo. Bring them when they're here. Yabo manje mnike ntoni? Do you Umkhumbuzo ba. to Yesu remind you uyamthanda. that Jesus loves him. Akayithenganga. He did not purchase it. Kanthe kuye nanga amazwi. I said, here are the words. Amawaringe kuwe. There must be Mawahambe nentambiso ekhulu leyo. that the anointing is delivered to you. Khona uzohlala usoyisa. Hlala phansi kwendoda enkosi. Remain in